Itulah samo jo jando baranak tigo. Alah, lah kencong-kencong bantuak e tu. Sakik lo kaki ko. Sawah lu salasai lai lah. Urang lah mamasin. Awak alun mamasin lai doh. Di patang lai ado lai. Ko ado masin-masin urang ko, nan ka dijua, dijua, dibali dek awak ko mah. Kepeng ado. Den cari lah urang nyo. Kaba patang ko si Topik ado ka dijua masin, tapi baa ko lah. Carilah Topik ko beko nyo. Paralu beko indak amuah manjua beko diumbuak-umbuak e. Ditipu ge we. Pantiang barang dapek. Kepeng ado sisa sinan. Iyo, iyo. Ha, den si Topik ko bialah den olah sakali lai ko. Iyo, iyo, iyo. Manangihlah adiak sayang. Pit! Ai, ya. Ah, lelok, Pit. Astagfirullahaladzim. Ayo, ya, lin dah baa, Pit? Tagak, tagak, Pit, tagak, Pit, tagak. Awak Topik ko yo bana antah ni. Duduak, duduak, Pit. Bah, maning ko yo, nah, jadi nampak balagu di mani-mani kajian, wak. Eh, mati awak ko dek gembira sobok Topik kini ko mah. Bau gembira lah mani sobok, wak. Bah, ndak pulo, Pit. Mani sadang payah bana. Ka sawah. Mamangkua, ah, malah sakik gigi ah. Tu. Takana dek mane. Topik ka tarang-arang patang ko ado punyo masin. Ado. Masin bajak. Yo ado, ado tu. Ah, anu, bah. Mane ado pitih sinan. Tu. Kecek mane. Mane bali je masin Topik tu. Oh, babali, bacaro muanyo. Iyo, bacaro, babali mah. Lai maha bali, eh? Iyo, bara Pik jua? Awak yo paralu pitih saketek mah. Ah, tapi lai maha. Maha bali, eh. Buat je tu namo tu awak kan. Iyo tu. Ah, bara jua, eh? Kau nak kena kicuah tu kan? Astagfirullah, ngalo Topik. Nampak dek urang mangicuah taruih je, beko batele awak beko. Anda, mani kecek urang. Indak, tanang lah, Pit, tanang lah, Pit. Bara jua? Bara mani bali? Awak di mani tu? Eh, kalau masin-masin bekas tu ka bara bana. Barang ko bekas iyo bekas mani, tapi barang ko jarang awak pakai ko. Iyo, barang bekas baru dibali tu tangga karateh bekas mah. Barang awak pakai, pokoknyo kalau pernah pakai. Tanang. Masa Topik ndak ibo caliak manih ka sawah mamangku. Ndak zaman kini dah tu lai tu. Urang punyo masin kini, Pit. Kau ndak salasai sawah tu. Jua aja lah kau. Bara, Pit? Kalau lah barang lah cayia takah tu bara nah tu nyo. Ancak barang awak di mani mah cayia ba cak mani ko. Eh, kacau lah, ancak sakali barang baluluak takah tu, malah ka rancak, eh. Batuka-tuka je Topik. Baa lah Topik ko. Barang masuak baluluak tu ancak, eh. Di ma lo sajarah e tu? Eh, iya, iya, iya. Iko ndak ka bajua kali nampak iko dah. Bara nan sabana, aleh je lah. Tu nan kaki tu, eh, bantuak anu bana lo. Lah. Tapi aja lah. Tujuah satangah. Tambah lah saketek lai. Itulah tadorong mago mah. Tambah lah saketek lai. Eh, ya Allah. Itulah samo jo jando baranak tigo. Alah, lah kencong-kencong bantuak e tu maha jo bulai. Barang mah cilam lo ka luluak tu nyo. Batuka-tuka aja. Dan nah, iyo-iyo aja lah, Pit. Kalau manggaleh ko barang di toko baru maha. Ko barang bacicilan mangkaluluaknyo, tu maha lo, eh. Nah, itu manih salah manih tu. Nyo barang ko mah. Ha. Kini jando tu nan katuju dek urang. La ilaha illallah. Patuik lah nyo. Manga baranak tigo baranak ampek ni nanti ni urang jando ko mah. La ilaha illallah. Eh. Pit, timah baraja tu, Pit, baraja. Sadar, Pit, sadar, Pit. Awak sadar nyo mah. Ha. Tapi ko masin ko cek mani batino ko jantan mah. La ilaha illallah. Jantan. Ibaratkan kalau jantan mah ni ko duda ko. Ah, duda keren ko. Banyak jando mancari. Batuka-tuka je dia. Di ma lo jantan, eh? Bara jantan kuaik tanago, eh? Oh, iyo, iyo. Kalau batino suruah sawah tu lamah, eh. Ai, Topik kurang jauah main mah. Kalau di daerah lain, Pit, nan karajo tu batino. Nan jantan lah. Baruak kalau nan jantan palawan. Nan dibawo-bawo urang mamanjek kambia tu mah, kalau daerah awak ko, ha. Ya. Baruak nan batino cari e. Nan jantan lah. Makan e sangenek. Ha? Kalau jantan ko mokok gai. Banyak macam e. Weh. Ah, itu mah ko e, 7,5 tadorong tu mah. Ai, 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 bajua ndak? Adilah, adilah. Ha, kan cocok barang tu, ha, sabananyo. Bilo caliak? Kini je nyo. Ni. Barang sadang takana takah ko, ha, ko batuka lo pakana tu. Nano lai. Deh. Lah, piyo lai. Ya, piyo lah. Bajalan awak ko ni Honda lo. Tu, ni Honda manih nah. Eh, awak nak bajalan kaki tadi ya. Tu ndak awak lah. Banyak na rugi awak mah. Oh. Alah, masin-masin awak apo lah bali murah. Nah, pakai Honda tu, awak jalan ko balakang, tanang lah tu. Pilik kariang nah ni. Antah lah dimakan. Dah, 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 lu. Bet. Ha. Ah, iko barang. Aku mah barang ini, ah. Ah, ya Allah. Kayu tu, ah. Barang cayia takah ko, 7,5 lo tago tadi. Eh, ya, ya lah, masuak karuang. Buliah caliak ko? Buliah. Sau ka? Cayia baru ni, ko rancak, Bang. Eh, ya, ya. Barang. Caliak masinnyo. Rancak, ko kanai ko, ah. Oh, iyo, ya. Ha. Barang bacilupu takah ko 7,5 lo tago lah, ilah, ilah, lah. Ai, ai. Barang dek karek. Nah, ai, alah. Ah, alah. Roda sabalahnyo, baa lo caro mambaok, eh, kopet. Yo, baok, nah. Eh. Iko dek roda sabalah, ko mangko amuah ambo tu jua 7,5 ko. Ambo kalau panuah roda, namuah ambo jua 7,5 ko. Eh, cayia. Ambo mambali tu barang e lengkap, Pet. Yang ambo tanyoan tadi, masin ko lengkap. Ah, pakai kaki, pakai alek pambajak di balakang. Kana masin aja. Cek topet untuak mambuek diesel, diesel anu ko. Untuak ka sawah, Pet, nak bakaki paja ko, baa lo caro den gendong, ko batetele ko mah. Pingan banyak ko. La ilah lah, cubo angkek. Gendong mano itu? Ai, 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 cayia nan takah ko mah. Itu 2,5 tu lah banyak jadi nah lo mah. Ko ndak ka batimbang barang ko. 2,5. Eh, ya, ya, ya. Topik dek manyabuik dek paralu kepiang tadi, jangan di nago tadi tu. Maleh nan takah ko mah. Carito ndak jantan namo ko dah. Batino namo ko. Masak aia roda sabalahnyo 7,5 jo. Oi, cayia. Iko barang mati lo tu. Ah, takah ko, ah. Nak. Ko takicuah di nan tarang namo ko, Pet. Tamuah takah ko, ko dah. Tambah lah saketek mani. Ambo bali dulu maha mah, 20 juta ambo bali ko mah. Pet, ha. Lai tahu, Pet, nah. Kalau ateh namo jua bali ko, Pet, siang hari, kan siang hari kini ko, ah. Iyo, siang hari. Bajalai-jalai. Tadi carito kito kan barang ko jantan. Iyo. Ha? Kalau kini ko, ko dicaliak baa jantan, di ma tak jantan ko? Kan jantan ko. Susah sarolah aja, bajalan ndak bisa. Eh, ka manolong awak, tu elo tolong dulu. Batia-tia karajo namo itu. Iko karajo ka sawah. Tu kaki sabalahnyo. Manga dalam sawah tu je weh. Payah nak kaluanyo. Jua bajalan eh. Batuka-tuka, kalau takah ko pi 2,5 lah tadorong tu mah. Kalau iyo bana pi dah, timo pitian suang. Kalau takah ko, ko namuah ko dah. Carito topik tu banyak nah mah. Dah, mode ko je lah. Ha. Arago tetap 7,5. Ha. Mani ben roda, beko potong arago roda ko. Mani lo buek roda? Yo, cuma beko potong arago yo nah. Eh, ya, cayia, ko dah cocok barang tu, beko baca roh, eh. Cocok, eh, ya. Dah, namuah, namuah, dah, barang ko barang jadi. Kalau pitih tarimo, barang sapakai. Kalau takah ko caro, Pit. Barang ko ndak jantan ko dah. Ndak jantan ko, mane? Ndak jantan dah. Ndak baranak paja ko, ko dah. Eh, jantan dia ndak baranak dah. Kalau batino baranak. Iyo, istilah urang jantan kalau ndak bakaki tu susah sado je tu, Mas. Yalah, kau nimuai ado, ado je. Oh, jan salah-salah, wani lai. Banyak urang manimuai ko mah ko. Dulu. Weh, eh, ka didukuang-dukuang urang ko, Pit. Eh, kacau ko mah. Paja ka jaleh ka disuruah ka pasuak sawah. Tu, eh, lu didukuang ka sawah dulu. Untuak tukang dukuang ka sawah je lah, abih lo nasi duo piriang dek ko mah. Ko batetea karajo namo ko mah. Banyak lo pokok ajak dek, ajak dek kulian je, urang mamangku lah takah ko. Iko ko, iko nan duda keren tu dah mane. Iko ko duda keren ko, banyak pitih ko dulu ko, eh, jan salah-salah lai, banyak manghasilkan ko mah. Alah ado, eh, sawah lah, hanyo karajoan sado ko mah. Awak lah dolah, eh. Karak kini ndak tantu deh lah. Urang lumpuah disuruah ka dalam sawah. Manga nak maningga paja ko deh ko. Iyo-iyo ceto ko dah. Duo sanggah ko lah tarowong deh mago ko mah. Iko, ayo, indak bakaki doh disuruah masuak sawah, luluak dimakan aja. Salah paja ko mah. Ah, salah mago urang tadi. Maleh deh mago ko mah. Oi, Pit. Kalau takah ko, Pit, duo sanggah tarowong lo den ko mah. Ah, bialah indak. Kalau takah ko, Pit, ah. Susah lo den gara-gara lah ado lo masin ko susah den ko mah. Namuah urang. Ah, duo sanggah jadi. Kalau indak, tak usah. Eh, bajaleh-jaleh, Pit. Namuah dah. Ah, ada, ada, ada. Mana, mana, eh, eh. Kalau takah ko caro eh. Ade, ade, ade lah. Awak paralu pitih ko mah. Belah, belah, duo sanggah, duo sanggah nah. Ah, iko raso ka takicuah lah den ko mah. Amuah lah wai duo sanggah. Ah, iko lah bateh apa? Satu sanggah buliah lah. Hah? Satu sanggah. Hah? Amuah lah. Duo sanggah. Raso ka takicuah lah den, indak buah.